Bo a pone mi wara oki ya? Sa taba kumpra tur kos aki? Bo a pone mi wara asina tantu ku si mi tin ku kuminsá kome. Bo a daña mi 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 tep ku mi a tuma fi bo siman pasá. Bo a bisa mi bia pasá pa tene kuenta ku e porshonnan. Mi kòrda si. Mi por lesa algun kos ku tin ariba anto mi no ta sali afó. Bon, cuando chips, mi no bisa bo si no, pero mi bisa bo escojo si. Pues ami lo cumpra chips, pero abo si a cumpra chips, pero no ta nada. Kes bon keda kla riba e e labelnan. No. Ya, sowieso e labelnan semper tin bien ko dificil riba nan. Dus nan mi wak esun dje chips, si mi wak esun dje chips. Pasobra dikon nan ta pone kos i pone sero tra'i dje? Dikon nan lo menshon'é? Wak, ko di etiketa sowieso ta un challenge paso riba etiketa bo ta bai mira. Tantu ku nan ta pone den e proseso di traha e koki, bo ta bin mira tantu ingrediente. Promé e ta partí den dos, kimen bo tin kinan ingredientenan, anto bo tin e voedingswaarde ku ta e balor nutritivo. Anto den ingredientenan bo ta mira por ehèmpel tin batata, zonnebloemolie, paprika poeder. 64% so ta batata. 64 so ta batata. Sobrá kinan tin por ehèmpel zout, dextrose. Kalium, chloride, wijpoeder, gedroogde glucosestroop, voedingszuur, citroenzuur, appelzuur. Dus. Pero no ta pa e por keda bon largu? Juist, e ta pa keda largu den e paki, pero juist pa e keda largu den e paki nan ta agrega hopi laga bisa kimikonan den dje pa e por keda mas largu posibel. Anto nos ta kumpr'é, abo a kumpr'é, kom'é, anto nos no sa por ehempel laga bisa kiko tur den dje pasobra ki mishi. Voedingszuur, citroenzuur, appelzuur, dus tantu ku tin pone aki den ku eigenlijk no ta e batata mes original. Ke men di e proseso ta tuma hopi hopi aditivo, nan ta pone hopi kimiko den dje pa e por prosesa pa e bin ku avion, boto, whatever pa yega serka bo pa bo kumpr'e, bo mane. E yoghurt ta bisa bo kinan ku e tin sabor di strawberry riba dje. Anto ke ta whole milk? Ke ta whole milk, pero ora bo bai wak patras kiko tur mas tin huntu ku e yoghurt. Citrus acid. Citric acid, pectin, juice color. Kiko e kos nei ta? Bo sa, mi por bisa bo loke mi sa si ta aditivonan, dus kos ku nan ta agrega den e proseso di di traha yoghurt aki eigenlijk. Anto ora nan ta pone den dje ya e por sali di kaminda ke sali bin pasa den tur e prosesashon, e importashon pa yega serka nos, anto pa e keda bon pa bo pone, pa bo por kome, tur e kos nan ta wòrdu agregá den dje. Awor si nos trae e natural, no nos traha chips natural, kon mi por sa kuantu balor nutritivo tin aki den? Bon, e batata dushi, bo tin ku buska laga bisa kuantu balor nutritivo un batata tin òf un batata dushi tin, pero un kos nos sa sigur si ta ku e no tin tur e e kosnan aki den dje. Esaki ta di tera, ke mester sali for di tera, anto. Eigenlijk ta koe kens nos ta hasi pasobra e chips aki, e yoghurt ta kosnan ku nos mes por hasié sin tin ku haña tur e aditivonan aki den nos kurpo. Esaki mi por envision, pero yoghurt? A yoghurt tin, kòrda bon, yoghurt ta bin di lechi di un baka òf un kabritu por ehèmpel. Aki nan mes nan ta traha lechi di kabritu òf nan ta prosesá lechi kabritu, anto bo por traha yoghurt kuné. Anto ora ei en bes di bo kumpra un yoghurt ku tin un yoghurt ku smak di fruta, Bo ta usa e yoghurt natural ei. Hinka fruta den dje. Esaki no mester bai traha no mes un chips. Sea, pa nos traha no mes un chips ta fácil. Nos ta bai hasi batata dushi. Esaki bo a kuminsá kòrta nan kaba. Anto bo ta djis kòrta nan fini. Anto ora bo ta pone nan den awa pasobra si no nan ta verkleur. Anto aki nan nan tin un baki ku tin un pida papel den dje, anto bo saka nan tanteño nan pa mi. Awor kuantu Como mas mi? Si, saka nan kon ku bo man pone nan riba e papel, anto e ora ei nos ta bai kuminsá hasa mesora mesora. Ok, awor kuantu batata bo a kaska akinan? Enan mi tin tres batata ongeveer. Batata dushi grandi asina? No, esaki nan ta un tiki mas chikitu si, pero ku dos batata ongeveer mi tin akinan asina. Akinan mi tin dos batata. Ok. Anto bo ta djis kòrt'é fini fini, mas fini posibel. Anto bo ta pone den awa ya e no ta bai verkleur, e no ta bai kambia koló. Esei bo ta bai purba dèp'e. Si bo ta un sekié si, pasobra si bo lag'é den awa bai bai den zeta, ta bira awa ku zeta. Si, zeta riba awa. E ta bai spat riba bo. Anto ora ku nan ta seku, mi a pone un wea ki nan kaba ku zeta i oleifi. No, mi a pone un wea ki nan kaba ku un tiki zeta den dje. Anto den dje nos ta bai, nos ta bai hasi. Ok. Bon? Bon. Por ehèmpel, e yoghurt ta tin pone riba dje. Strawberry ku yoghurt. Anto e e etiketa ta bisa bo ku bo tin fruta den dje kaba, bo ta bay pensa style manera ok mi tin fruta kaba den dje. Pero mihó manera ta pa bo evitá por ehèmpel e kleurstofnan ku tin e smaknan nèp di dje di e fruta. Pero ku nan ku ta move nei. Juist, bo ora bo ta pone ora un yoghurt natural. Anto ora den yoghurt, por ehèmpel nos tin mango, bo ta kòrta mango bo koba anto bo mes ta agregá bo fruta Sí, den dje. pero e yoghurt, kon mi ta traha e yoghurt? Ya, e yoghurt ta un proseso un tiki difísil sí, pero mi ta konsehá bo ora gewoon bai wak laga bisa un hende lokal ku ta produsí yoghurt, òf di baka òf di kabritu. Anto e ora ei, e yoghurt ei bo ta us'é, anto bo sa di unda e yoghurt ta sali, bo komo e yoghurt ta mas natural posibel. Anto ora bo tine mas fresh, mas dushi. Bo comprende? Ja. Bo si ki tambe ta un kopi importante ku nos tin menshoná nubi, e asuntu di juice. Ami mes por ehempel ku mi tin kumpra juice tur dia pa bai skol mi muchanan kesenan. Bo ta haña bo ta kumpra juice tur dia, anto den juice, den nos ta papia di kuminda pero eigenlijk e bibidanan tambe, kos di bebe, tin hopi aditivo mes den dje. Dus nan ta pone Hopi suku. Hopi suku, hopi kos pa e keda bon pasobra mi pone un por ehempel un lamunchi, mi pone den un, mi lag'é pafó gewoon. Despues di dos dia ya lamunchi a kuminsá mustra ke ke bai daña kaba. Sí. Pero esun pak di lamunchi ku nos kumpra den juice esei si ta bai tantu luna den nos kashi òf den frishider. Dus esei ta mustra bo kaba ku tin un koko no ta klòp. Awor kon lihe ta sali for bo sistema? Bo sa? Bon pregunta ho. Mane e ku di kumpra juice tur dia tambe nos por pone un paro na dje. Por ehèmpel aki nan mi tin lamunchi. E traha riba dje wa? Sí, ta fásil. E ta fásil pero ta gewoon un kuestion di tuma un tiki nos mes tuma nos nos kon e Bo power sa, den nos man bek pa nos papiando di mes. lamunchi, Ah. mi ta ta gusta kumpra awa i lamunchi. Ah. Pero awor ke mi a ripará ku nan ta usa e siroop, Juist. so bo ta mira kolo ta un tiki berde straño asina, anto e bo sa ku e no ta fresh. Sí. Dus, si ta awa i lamunchi nos ta traha, mi ta kla. Ban p'e. Awor bo tin ku e plankinan pa bo kòrta e lamunchinan den dos. Anto bo ta primi nan. Mi no splika bo kon ta traha e lamunchi to. Nos ta bai traha esaki sin suku tambe. Pero ora e pa kambia e pa kambia e bo por pone honing pero bo sa kita un koko bon ku bo por hasi bo ta gewoon traha e base sin suku. Anto si bo ta bai sirbié e hendenan ku ta deseá pone suku bo ta pone un pòchi honing apart anto ora nan mes ta pone nan suku den dje. Anto eigenlijk si bo bai kambia e smak un tiki. Nos tin ku kustumá un tiki tambe, mi tambe, pa laga bisa deskustumbrá òf nos tin ku kustumbrá pa deskustumbrá di e smak sut ku tin den tur kos. Bo komo ne? Oke, bon. Awor ki batatanan a asa. Sobe ta hopi mas dushi, hopi mas salú. Bo tin mas seku kaba, Ivano? Sí, aki banda ta seku. Master. Nos ta bai primi lamunchi den awa, anto aki nana nos tin un mata di mint. Ku ta krese den kurakinan. Anto ora ei e mata di mint nos ta lab'é kaba e nos ta bai pone huntu ku e awa lamunchi anto e ta bai saka tur su smaknan huntu kuné. Anto den kaso mes bo ta bisa e e mi ta sinti tòg falta ku mi ke pone algu sut huntu kuné e ora bo tin e opshon pa bo pone apart. Bo komprende? E ora bo ta pone un pòchi di honing apart òf so ora bo sirbié na glas e ora ei kada ken por disidí oke mi ke pone honing den dje si òf no. Ta sierto maneranan ku bo ta kon stap tiki tiki nos por dal e stapnan pa yega pa nos por deskustumbrá di e Sigur tin un ku ke honing aden. Su manera mi a bisa bo, nos ta traha riba e balansa. Awor nos ta hasiendo e kosnan mas natural. Ya no no tin tur e toegevoegde stoffennan den dje, pero e parti suku si mi ta trahando riba dje bo. Si, si, nos tur. Anto ku etiketa ya, etiketa ta difisil. Dus tur kuminda ku wòrdu prosesá mester tin etiketa riba dje. Anto e ta e ta un tiki moeilijk pa bo evitá nan, pasobra ya bo ta drenta supermerkado bo tin un kumpra kos ku ta etiketá, pero manera mi a bisa mas manera mas fásil ta gewoon investigá manera bo hasi bo bai riba Google ta bon pa bo pa bo sa kiko tin den e produktonan. Sí. Anto pa bo tambe wak e ora ei kiko bo por remplasá bo mes òf ki ki alternativa tin bo komo ne? Juist. Dus eri uiteindelijk mi mes por a planta mi lamunchinan, mi mes por a planta mi batata dushi. Mi mes ta planta mi menta. El a sali bo mas barata, anto mas saludabel. I es un bon snack, toch? I e ta un bon snack. Tur e kos ta pa nos tuma bek eigenlijk e power ku nos mes tin den nos man pa produsí, anto yega mas serka di nos kuminda. Sí, ta bera. Pasobra wak e bon, si nos bai kumpr'é ketu bai kaminda nan ta bend'é, bo ta bezig ta duna un tiki di bo power away di manera, ok bon, abo sòru pa mi kome. Pero den e kaso aki nos a disidí ku nos ta para den kushina aki. Anto nos mes ta sòru pa nos mes kome, bo mane? Esei ta bon. E ta Mi un cura mi. empowerment. Exactamente. E Etiketa, Nos ta kumpra nos produktonan pa nos forma nos nutrishon diario, pero paga tinu semper ku kada produkto tin un etiketa. Dikon e tin un etiketa? Pasobra riba e etiketa bo ta haña hopi informashon. Na promé lugá, kiko tin den e produkto ku abo ke bai usa ei? Kiko ta e kontenido? Kuantu tin aden? Anto, lokual ku ta hopi importante ta pa wak semper e lista di ingrediente, anto e lista ku tin skibí riba dje nutritional facts. Ban pa e lista di ingrediente. Un aviso hopi serio, si bo ta bai kumpra un produkto anto bo ta mira e lista ingrediente ta un rei di ingrediente tin den dje, anto e mester laga un pregunta resoná serka bo, Ami ta bai kumpra e produkto ei? Pasobra pa bo kumpra un usa un produkto ku ta bon, E no mester tin tantu ingrediente asina. Anto mora ku Said ku Nurka mes a bisa, anto ku nombernan masha straño ku hopi hende no ta komprendé, paso ta un produkto prosesá. Bo ta haña hopi sustanshanan skondí ku abo no ta rekonosé den e produkto, por ehèmpel suku, salu i fèt i otro produktonan ku nan a agregá, medionan pa konservá, medionan pa duna koló ku nos kupa no tin mester di dje. Ban bèk na lo básiko, usa bo materia prima. Por ehèmpel den e kaso aki a wòrdu menshoná yògert, bo kumpra bo yògert plain, anto abo ta bai agregá sea fruta òf nechi òf simia na dje. Asina ki bo ta mira ku nos no tin ku preokupá nos kabes hopi ku etiketanan. Esnan di mag ke hasi nan druk ku nan ke. Awa ku nos mes a tuma nos power den nos mes man pa nos prepará lokual ku tin riba e produktonan ku bo ta kumpra. Nos mes por dal nan, anto nos mes por hasi nan na un manera nechi, dushi, fásil. Anto hopi mas barata tambe. E chips ta kaba, nos a pone un tiki sal riba dje. Anto awor bo ta ta kome chips di Paprika. paprika, ke nos a pone un tiki paprika puder tambe riba e chips. Ok. Juist. Na paki bo ta pone koki? Antes pa keda un tiki manechi no, antes ke no Ah, un tiki fancy. Dekorashon. Bo tin un bisa mi dekorashon no. Bon, e ora e ta kla, nos djis hasi un tiki. Ya, e chips ta kla. E bon. E bon. Bon, e awa di lamunchi, aki nan bo ta mira men den dje, pa decoracion atrobe nos ta pone un blachi tambe extra den dje, pasobra tin den e canica plus tin den e glas, un lamunchi tambe, pasobra con un tiki fancy bo por pone den dje aki nan nan. Ok. Mane bo bisa bo nan, si bo ta desea honing, bo ta pone honing den dje, pero. E cosnan mi ta leuk. Mi ta leuk cu e nan ta corda. Pero tin e opcion cu bo bebe sin dje tambe, enton bo ta sinti mas smak anto e ora ey si bo no por usa algo zoet, enton bo ta dal con asiniki tambe ta bon. Nos ta trahando riba dje. Pero cu ijs awoki e honing no ta bay asina masha. Ta bay si, tiki tiki ta bay. Anto otro un cos, e triki di e yoghurt, no e yoghurt so, tur cosnan cu tin mane un mix di producto mane yoghurt cu fruta. Nos mes a pone henter un plato ginanan cu fruta, hunto cu e yoghurt nos a pone un tiki mango, un tiki parchita, un bida blueberry tambe, no ta echt local pero nos tene dus nos puse. Pero bo por pone cualke un fruta otro tambe hunto cu e yoghurt ginanan. Anto bo no mester pone nada di sucu den dje pasobra para e mango mes tin sucu caba, ta sut, ke men di ora bo por come. Balansa. Asina ki balansa, sea. Asina ki bo tene mas natural, mas dushi. Anto mi tin sigur, tur lokual ku nos hasi aki huntu ta hopi mas barato ke esaki chino.